Mudah-mudahan bubuhan pian terhibur, yang di belakang, yang di mana saja berada, bubuhan aparatur pemerintah, bubuhan seniman, bubuhan warga, wisatawan, dan lain-lain. Ini kami baampat ni hanyar mambugai nah jua nah. Mudahan lancar haja. Lalu terima kasih kepada tuan rumah, Dinas Kepemudaan dan Olahraga beserta Pariwisata, Bapak Haji Fajri, Ibu Siti Marhamah. Marhamah. Insya Allah. Dan ini adalah penampilan daripada Yayasan Sanggar Air, yaitu Sanggar Hulu Sungai Utara. Iya. Mudah-mudahan pian terhibur. Sebelum itu silahkan bapantun dahulu yang di ujung, Jer. Pantun sabuting. Nyaman-nyamannya mamakan itik. Habis mamakan itik, kakanyangan. Nah, guringam. Ulun lihat di sini biniannya cantik-cantik. Sayang, sudah ada bisi pasangan. Tarusakan. Boleh suruh. Nah, di ujung. Lana. Baulah jamu terbuat dari janar. Asik. Baulahnya di palatar. Ya. Jujur ulun di sini gugup manggatar malihat panontonnya liwar banyak banar. Banyak banar. Halus-halus ada jalan-jalan ke Candi Agung. Ke Candi Agung, ke kota bertakwa. Hari ini kami himung dapat berpenampilan madihin tutur kata. Ya. Ya, jalan-jalan ke Amuntai jalan. Selamat menyaksikan. Bismillahirrahmanirrahim. ulih muslimin muslimah. Nah, jaku madihin diawal dengan bismillah. Syukur alhamdulillah kepada Tuhan tercipta. Lalu salawat kepada Nabi junjungan jualah tercurah. Sallu ala Muhammad, mudahan kita babarkah. Pada hari ini, hari yang sangat cerah, membawa madihin seni budaya daerah. Di kota Amuntai kita batampat bawadah. Mudah-mudahan kita mendapat berkah. Jua nang datang mudahan sehat afiat lawan kada kana musibah. Amin. Mudah-mudahan jua kami ini bamadihin kawa diambil hikmah. Banyak nang manuntun di kiri kanan, ada nang di subalah. Lalu bapadah tentu madihin tutur kata bamadah. Ada pujian jua ada sindiran, tentu itu bamadah. Berlanjut pulang ini ulun bapadah kepada para penonton di mana saja buhan pian berada. Nang tentu sudah ada nang subalah kiri, bibinian karudung habuk, bungas liwar jua, masya Allah. Luang berlanjut ini ulun bapadah, ada nang badiri, baduduk atau barabah. Ada nang badiri bajajak di atas tanah. Ada nang bajalan atawa sambil bukah. Ada bakarudung, ada nang bakupiah. Ada kai-kai nang anum pemuda atawa nang masih bujang. Ada kanakan nang masih bujang atau ini ulun bapadah, bubuhan pian sambil malihat madihin kata bapadah, lalu ulun marawa ada bibinian sambil mangamira, pakai karudung hirang, pakai baju biru, kalihatan manjubah. Sidin ini liwar bungas rupa jua, masya Allah. Dilihat muha nang kaya Siti Badriah. Lalu Abang Hendra pakai baju jubah, sisi habang bawarna merah. Lalu pun di sana bubuhan sanggar batupi tinggi, malihat kami madihin jua bapadah. Lalu di sana kami marawa bubuhan pajabat aparat pamarintah, sekaligus buhan pian tuan rumah. Tarima kasih telah maundang kami maisi acara, mudahan lancar mariah. Kami madihin baampat di sini, madihin bamadah. Lalu pang di sana ada nang badua pakai karudung habuk sambil mangamira, baju hirang jubah. Lihati inya mirip banar nang kaya Siti Rupiah. Pulang ini mikrofon kanapa sandat-sandat, ngalih ulun jua bapadah. Tarima kasih ulun sudah bapadah supaya tambah bahimung, tapuk tangan meriah. Meriah. para hadirin, ibu maupun bapak. Di kami madihin baampat, tantu kada balima, mambawakan kesenian, yaitu khas banua. Kesenian madihin, seni tutur kata. Berlanjut pulang, kami memohon maaf apabila tasalah kata nang kami sampaikan, nang kami sambati, mohon jangan tasinggung, kami hanya bagaya. Lalu di sini kami penghormatan jua tidak lupa. Yang kami hormati Bapak Haji, itu pang urangnya kepala dinas Disporapar Kabupaten Hulu Sungai, tentunya Utara. Bapak Haji Rifani, Bapak Haji Fajri Rifani, sidin itu di sana. Pandang mulai sini, sidin awet muda, masih berpotensi manambah bini tiga. Lalu jua di sini yang kami hormati Ibu Siti Marhamah selaku kepala bidang pariwisata lawan budaya. Dilihat sidin, coba pian pandang nang duduk di sana. Dilihat dari sini, sidin mirip Luna Maya. Lalu nang di sana, sidin sambil baampik, mirip penyanyi Rossa. Lawan ada jua itu bapak-bapak makai masker, kacamata di kupala. Dilihat dari sini, mirip Rhoma Irama. Lalu di muka ada tukang kamera. Tarima kasih sudah mamidio kami ini pang tentunya. Di subalah kiri ada kakanakan itu duduk badua, nang pakai baju batik, nang kaya kura-kura ninja. Amun nang di higanya nang kaya bigi nangka. Lalu subalah kiri binian badua, makai karudung abu, di atasnya bakacamata. Coba pian pandang, mirip Agnes Monica. Amun nang di higanya mirip Nagita Slavina. Jadi ulun batakun, itu nang bakacamata, apakah pian sudah baisi cintanya? Lamunnya balum ada, ulun siap haja. Imbah tuntung madihin, kita langkapi berkas, langsung gas ke KUA. Lamunnya sudah ada, ulun kada papa. Ulun siap manikung di malam sepertiga. Sepertiga. Di sini ulun handak jua manyampai, ini madihin suatu karya seni nang sudah ada dari zaman bahari. Madihin ini harus tetap lestari karena mudah ini untuk digaduhi. Hanyalah bamodal ini tarbang sabigi. Kada makai masin, kada makai aki, kada baminyak lamak atawa minyak bimoli, kada babatu bara atawa bakayu api, biar BBM naik kada mampangaruhi. Mampangaruhi. Pada hari ini, ini kita bertemu. Tadi itu batiga sudah baucap dulu. Lalu salanjutnya ulun baucap ini malanjuti bamadihin ini pada hari Minggu. Banyak nang hadir tadi bapak ibu, walau ada mambawa anak, baik laki-laki atawa bini-bini, itulah sudah tentu kami tampil di sini. Sungguh bahagia ini sudah tentu. Kami tu baampat tampil di sini ikut meriahkan acara yayasan dari Sanggar Air dengan kerjasama Kabid Dinas Disporapar itu juga tentu. Tujuan madihin di sini kami satu. Kalau ada mengangkat kami jadi minantu. Liwar tadi handak jadi minantu. Jadi di sini ulun manyambung dahulu supaya mamacah pantun sudah tentu. Bagamat maarah ka situ. Ayu Hasan aku diparsilakan dahulu. Alah dahulu bumi nang kaya itu bumi nang makmur. Kota Amuntai itu kota bertakwa, seni budaya kita jangan kasih kandur. Tolonglah jua walau sedang di masa pandemi. Sebelum batarus, ulun handak bapadah sadikit. Pada tahun ini terasa sangat sulit karena muncul itu sebuah penyakit coronavirus defisiensi atau disingkat covid. Gara-gara inya maulah kita hubungan sosial sulit. Gejalanya kaya biasa penyakit. Bila awak panas jangan baparak sadikit. Maulah kita jadi takutan tajangkit. Pamarintah berupaya dengan baik. Dari WFH sampai ke lockdown kita rasakan manis pahit. Untuk para siswa nang masih sekolah jadinya libur panjang tarasa sangat asyik. Pelajaran jarak jauh bisa bapadah sakit. Padahal lagi mabar. Mohon maaf ada gangguan sedikit. Ulun menyambung tentang ini penyakit. Bagi anak-anak gara-gara corona menjadi libur nang asik. Bila balajaran bisa bapadah sakit. Padahal lagi mabar sampai kuitannya sangit. Bagi mahasiswa yang penting sudah absen, bisa baroko-roko sambil babaju singlet. Tapi ada jua nang marasa negatif, khususnya padagang pamasukan sadikit. Lalu jua bagi calon pangantin kita harus dipending sadikit, harus mengikuti itu protokol covid. Mari sama-sama kita berdoa supaya tahun depan tidak ada covid, biar menambah rezeki kami, rezeki kami jadi naik. Covid itu sudah terjadi. Tapi kita semua tentu waspada juga berjaga diri. Jangan menantang melawan penyakit ini, apalagi lah sok aksi melihat urang memakai masker langsung pian menyambati. Buat apa ujar inya itu muntung lawan hidung itu ditutupi. Padahal sudah dari dokter itu menganjurkan kita memakai masker untuk muntung lawan hidung itu ditutupi. Tidak lupa selain usaha kita juga itulah berdoa kepada Sang Ilahi. Mudahan kita semua terhindar dari penyakit ini, itu sudah pasti. Sudah pasti. Berlanjut madihin ini manangahi. Alangkah baiknya kami perkenalkan diri. Ada di hujung kiri bangaran Sanusi. Ada nang subalahnya bangaran Akbar. Inya di sini lalu Ma'ruf Hidayat, urang lah banua asli. Ulun Nur Yadin, urang Paringin jua Balangan asli. Jadi kami baampat balum bisi pasangan, apalagi bini. Silahkan buhan pian dapatarakan diri. Kaina nomor WA kawa haja badudi. Amun kawa nang masih bujang atawa parawan asli nang mandapatarakan, asalkan jangan nini-nini. Amun nini-nini pumpung kada bagigi. Amunnya nikah kada karuan lagi, pasnya bulan madu isuk ninggal dunia, taisap ninin basi. Lah ninin basi. Di masa pandemi ekonomi sasar bersusah menyerang semua orang, kalangan atas bawah. Kada tinggal diam oto peka pemerintah memberi suntikan dana kuota gratis online sekolah. Lalu di sini bubuhan panurihan jua sadikit gatah. Ditambah hujan liwar daras lah. Tapi di sini kita harus muhasabah. Lawan jua ulun ada amalan, rezeki tetap tercurah, berjualan online usaha mikro kecil menengah. Selalu bersyukur, tanamkan sifat qanaah, jangan berputus asa, jangan mudah menyerah, selalu berusaha, berdoa, beribadah, selalu bersujud lawan Allah. Tapi ada sebuting ini amalan yang hendak ulun bapadah. Coba pian dangar ini bujur-bujur lah. Sabuting amalan kesehatan terjaga, ekonomi berlimpah, kada banyak pengeluaran, investasi bertambah. Tiga kali sehari untali obat paromah. Madihin ini terbang di jatuh, lalu ulun menyapa. semua, kepada wisatawan, kepada para penduduk. Ini perkenalan liwar saturing sound system pina mau. Ulun manyambat ayu pulang ini takajut-kajut. Takajut pulang ini liwar mau. Lalu pamadihi kawanku pina gugup, pamadihin tasatup. Si Ma'ruf jua pina buut. Kawanku Ma'ruf lihati inya suah banar bubuhan panaikan jua liwar buut. Kubawa bajalan inya ni takajut jua takutan jua tabarusuh. Lubang balanjut ini ulun manyambut sabarataan kepada para penduduk. Lalu ulun kada fokus ini saturingku lawan ngalih banar bapikir basatu. Silahkan dangsanakku ikam langsung sahut. Langsung sahut. Ada salah kawanku ini pang si Yadin, oh umai liwar banar heh. Manyambati aku, padahal muhanya nang kaya kumpaan banih. Suah takisah ini suah terjadi, ulun bawa manurih, harau baduduk wara inya sambil nginum tih. Ulun bawa naik gunung, haur handak bakamih. Ulun bawa mandi di sungai, acil baju kantor diitih. Ulun bawa manyucuk pintul, bayar 2000, manyucuk lima lapih. Ada si Yadin urangnya sadikit ngalih. Ulun bawa ka pangajian, maka handak inya mangaji sugih. Ulun bawa mawifi, maka manonton video ikih-ikih. Dasar si Yadin urangnya sadikit ngalih. Amun dilihat muha pina kukurang labih. Nang pira wahini kaya Odading Mangulih. Mangulih liwar kawanku sadikit mangalilu. Bawani-wani ini manyambati aku, manyambati aku pina takasa tahu. Padahal inya kada sadar diri jua matan dahulu. Aku bawa bajalan burit sambil